Hello dolong, norok norokni Aadhaar card bai koita sim naharjak norok bahai khe sai manai, norokni Airtel wngthu, Jio wngthu, koita norok sim naharkha, norokni o jaga jotono nukjak phainai. Jodi norok nokni number ya hinkhe norok o jaga nokni number ya hindi put bo ri mano, o number no swkamai bo si mano. Norok bahai khe nainai, nokni Aadhaar card bai sim koita naharjak, o video o nai tongdi paithak jora tei video chajak khe like tei share khaina ta pokdi, mohai video tei naina bagwi norokno mohai video kebo riya na, aboni bagwi paithak jora tei nai tongdi video. Norok puila swkang Chrome browser hapdi, Chrome browser habwi Tapcop hinwi search khaidi, aphuru khe o website to hapdi, o website to hapkha hinkhe norok o jaga mohai nuknai kisa scroll down khaidi, scroll down khaikhe hinkhe norok o jaga mobile number ridi, mobile number rimani pore captcha code ridi, captcha code rimani pore norok o jaga valid captcha o ridi, o jaga rikhe no OTP phainai mohai khe naidi. OTP phaikhe hinkhe norok o jaga OTP ridi, OTP riwi norok o jaga login khaidi, login khaikhe norokni o jaga mohai nukjaknai eko number, norokni number o jaga kwbangma hinkhe kwbangma nukjaknai, ani ekta aboni bagwi ekta nukjak, o jaga nokni number ya hinkhe not my number o ridi, eko norok nugwi mankha na, hambai jotono.